Un bleu si bleu. Dans une grande ville grise, vivait un petit garçon qui ne jouait pas, comme les autres enfants de son âge, aux billes ou à chat perché. Il préférait rester dans sa chambre à dessiner ou à peindre et, si sa maman exaspérée l'envoyait dehors pour profiter du soleil, il ne sortait jamais sans son petit carnet et sa boîte de couleurs. Il s'asseyait à l'ombre d'un immeuble et dessinait le marchand de glace, la voisine du 4e qui arrosait ses géraniums, ou la camionnette du boucher qui partait en livraison. Tout le monde pensait qu'il deviendrait un grand peintre, puisqu'il était si bizarre et que, tout le monde le sait bien, les peintres sont des gens très bizarres. Une nuit, le petit garçon fit un rêve merveilleux. Il avait vu un bleu profond et lumineux à la fois, un bleu si bleu qu'on avait envie de s'y blottir. Au petit matin, il sauta du lit et se jeta sur sa boîte de couleurs. Il essaya d'abord avec le bleu de cobalt, puis le bleu céruleum, et même le bleu phthalocyanine qu'il avait tant de mal à prononcer. Mais dès qu'il trempait son pinceau dans la peinture et qu'il traçait un trait sur la page blanche de son carnet, il secouait la tête. Non, non, ce n'était pas ce bleu-là, pas assez foncé, pas assez clair ou trop violet. Le petit garçon prit son carnet et son pinceau, dévala l'escalier de son immeuble et sauta dans le bus de la ligne 7 qui le déposa devant le musée. Dans le grand bâtiment, il s'approcha d'un tableau où une dame souriait en le regardant. Il trempa son pinceau dans le bleu de sa robe et fit une petite tache sur la page de son carnet. Mais ce n'était toujours pas son bleu. Un peu plus loin, il trempa son pinceau dans un coin de ciel, au-dessus d'un paysage de montagne, puis dans l'écharpe d'un gros bonhomme coiffé d'une couronne, et s'assit découragé. Aucun de ces bleus n'était le bleu de ses rêves. Intrigué par ce petit garçon qui semblait si abattu, le gardien du musée vint s'asseoir à côté de lui. « Que cherches-tu donc dans ces tableaux pour y tremper le bout de ton pinceau ?»« Je cherche le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois, un bleu si bleu qu'il donne envie de s'y blottir. » Le gardien réfléchit en se grattant le menton. « Je n'ai pas beaucoup voyagé. J'ai passé ma vie dans ce musée. Mais, en écoutant les visiteurs, on apprend beaucoup de choses. Un jour, j'ai entendu parler du bleu de la mer, profond et lumineux à la fois. Ça pourrait être le bleu que tu cherches. » Le petit garçon, plein d'espoir, prit la route de la gare et acheta un billet pour l'ouest. Le train roula toute la nuit, franchissant les montagnes qui bordaient la ville, traversant les grandes plaines dorées par le soleil. Au petit matin, il stoppa au termibus, le long d'une plage de sable blanc. Les voyageurs descendirent, tout heureux de profiter du soleil et de la mer. Mais le petit garçon n'était pas venu pour se baigner. Il se faufila au milieu des vacanciers. Arrivé au bord de l'eau, il trempa son pinceau dans une petite vague qui lui léchait les pieds et traça un trait sur son carnet. Il secoua la tête. Ce n'était toujours pas le bleu de ses rêves. Le petit garçon ne se découragea pas. En traînant près du bord, il fit la rencontre d'un vieux marin qui, dans sa jeunesse, avait navigué sur toutes les mers du globe. « Je cherche le bleu de mes rêves, un bleu doux et fort à la fois, un bleu si bleu qu'il donne envie de s'y blottir. Peux-tu m'aider à le trouver ?»« Ah, ça j'en ai vu des couleurs. Du blanc de la banquise au rouge des couchers de soleil en terre de feu, du jaune de Madras au mauve des petits matins de mer de Chine. Un jour, j'ai entendu un matelot parler d'un atoll des mers du Sud, au ciel d'un bleu si bleu qu'on pourrait passer toute sa vie à le regarder. C'est peut-être bien le bleu que tu cherches. »